dyna ffordd hyfryd i agor cyngerdd Nadolig. What a wonderful way to open our Christmas concert. Now, normally I would say the thank yous at the end. I've been advised to say the thank yous at the beginning. I wonder why. Mae yn deimlad od iawn i groesawu chi i noson. Does gen i ddim unrhyw syniad o gwbl beth sy'n mynd i fod ar y llwyfan heno. Colleagues have kept this evening a close secret. I've got no idea what I'm presenting or what you've come to see this evening. As far as I'm concerned, it's a Christmas concert. Felly, diolch i chi gyd. Mae'n hyfryd gweld y neuadd yn llawn heno. Diolch am fod mor gefnogol eto i ni fel ysgol. Mae'n anodd credu fydd Nadolig a'r cyfnod o ddathlu drosodd erbyn dydd Llun nesaf, ond wedyn ni mae'n bythefnos o wyliau. It's really strange to think that Christmas will be over by Monday and then we can actually enjoy some well-earned holiday time. Llai ddymuno Nadolig llawen i chi gyd, bendithiol iawn i chi gyd ac heddychlon. I hope that you can spend some quality time with family and friends over this festive period. And thank you for all your support over many years. Diolch yn fawr iawn. Mrs Pallet, drosodd i chi. Ie wir, noswaith a croeso i Blas Mawr. Dwi'n meddwl bod i'n cofio gweld y neuadd mor llawn a hyn ers amser maith. I don't recall seeing the hall as full as this. Just small things. If there is a fire alarm, we will, of course, escort you out through the side doors. Just a couple of announcements at the beginning of the evening. Any filming is, of course, okay to do. Nothing on social media, if that's possible, please. Anything for personal use is absolutely fine, ond dim byd ar y cyfryngau cymdeithasol. Felly, gwasanaeth Nadolig gyda twist, da ni am ddeud heno yma. Does dim rhaglen, oherwydd mae'r surprises yn mynd i barhau drwy'r noson. Gallwn ni ddim peidio a chyfnodi diwedd cyfnod Mr Hayes gyda ni. Mi ydyn ni yma heno yma i ddathlu 25 mlynedd o Mr Hayes yn yr ysgol gyda ni gyd. A mae'n mynd i fod yn dipyn o noson. Lot o surprises, lot o hen wynebau a gwynebau newydd. We've got a few surprises for you this evening. Some old faces, some new faces, some very familiar faces. So you'll be very pleased to hear that I'm not going to be presenting this evening. I'm quite pleased because emotions are running very high already. So I am going to transfer over to our first guest of honour. Diolch, Miss Carol Eldridge. Nos y dda i chi gyd. Fel un o ddisgyblion cyntaf Ysgol Plas Mawr, mae gen i atgof clir o gerdded i mewn i'r neuadd yma tua 24 o flynyddoedd yn ôl, a chafod fy nghroesawu gan Mr John Hayes. Pwy fysa meddwl y byddwn ni nawr yn dychwelyd yr ysgol fel aelod o staff ac yn sefyll yma yn eich croesawu chi'r neuadd ar gyfer ffarwelio am Mr Hayes. As one of the first pupils to have walked through the welcoming doors of Plas Mawr, it is hard to believe that I have now returned as a teacher and have the honour of welcoming you all here tonight to Mr Hayes' farewell concert. Wrth i mi ddechrau i meddwl am fy amser fel disgybl yma ym Mhlas Mawr, mae'n syndod beth sy'n cadw yn y cof. Dwi'n cofio eistedd yma yn y neuadd fel disgybl blwyddyn 8 glant haf ar y pryd, yn aros i weld ein gwisg ysgol newydd. Roedd marŵn yn air newydd i ni ar y pryd, a dwi'n cofio'r rhyddhad ar wyneb nifer ohonom wrth weld nad oedd brethyn yn rhan o'r wisg ysgol newydd. Ar ein diwrnod cyntaf, dwi byth yn anghofio gweld yr holl staff yn sefyll y tu allan i'r brif fynedfa yr ysgol, llawn cyffro ac yn barod yn croesawu ar ein hantur newydd. Cawsom groeso gresog, a dwi'n cofio'r ymdeimlad fy mod yn perthyn i gymuned a theulu Plas Mawr o'r cychwyn cyntaf. Edrych nôl, dwi'n sylweddoli pa mor ffodus o'n i fod yn ddisgybl yma. Roedd paradrwydd y staff i fynd yr ail filltir yn glir o'r cychwyn. Daeth hyn yn amlwg wrth glywed bod y staff wedi gwirfoddoli i ddod mewn dros yr haf cyn i'r ysgol agor yn swyddogol hyd yn oed. Daeth mewn i helpu peintio, dadbacio, paratoi dodrefn ac offer yr ysgol mwyn sicrhau bod popeth yn barod ar ein cyfer. A diolch i ymdrechion y staff arbennig yma, cefais gyfleoedd diri i gynrychioli'r ysgol ar lwyfan yr Eisteddfod, cystadlu mewn cystadlaethau chwaraeon helaeth, perfformio yn sioe gerdd cyntaf yr ysgol,
mynych chi cyrsiau preswyl a theithio tramor i Wlad Belg ac America. Hoffwn ddiolch i'r staff am fod mor ymroddgar. Unwaith i mi adael Plasmawr, rhaid i mi gyfaddef, roedd hi'n anodd anghofio am yr ysgol. Baswn ni'n aml yn seiclo neu yrru heibio'r ysgol o bryd i'w gilydd. Dydym rheswm penodol dros wneud, ond roedd rhywbeth yn denu fi nôl yma. Baswn ni wastad yn ceisio paso'r ysgol ym mis Mawrth bob blwyddyn i weld y bryn ar flaen yr ysgol yn garped o gennin Pedr melyn. Dwi'n cofio plannu rhai ohonynt o gwmpas tir yr ysgol ac yn hapus i gweld yn blodeuo o hyd. Un tro, sylwais ar y polion urddasol newydd ar gyfer arddangos y baneri ar flaen yr ysgol. Crand iawn. Ar un o'r polion, roedd baner y ddraig goch, ac ar y llall, roedd y faner enfys. Am eiliad, ces i'r ymdeimlad mwyaf o falchder. Dwi'n cofio meddwl pa mor anhygoel oedd hi i weld yr ysgol yn ymfalchio yn ei hunaniaeth a chyhoeddi ei chefnogaeth a pharch tuag at bob aelod o'r gymuned. Ethos sy'n parhau o hyd. Do, Mr Hayes, fe blanwyd y gwreiddiau yng Ngwynllan Plasmawr, ac fe falwch chi fod y canghennau yn dwy'n ffrwyth o safon. So fi newydd o Mrs Hayes. Fe ddylech chi fod yn falch iawn o'r hyn rydych chi wedi gyflawni yn eich amser yma ym Mhlasmawr, Mr Hayes. Rydych yn unigolyn ymroddedig, ysgogol, ystyriol a theg. Rydych wedi bod yn arweinydd sydd wedi gwneud cyfraniad sylweddol i fywydau pobl ifanc y ddinas. A dwi'n siŵr allwn ni gyd gytuno eich bod wedi llwyddo yn eich amcanion i baratoi cenedlaethau o ddinasyddion medrus, eangrydig a dwyieithog. A fel finne, bydd nifer helaeth yn myfyrio ar eu cyfnod fel disgyblion yn yr ysgol gyda balchder, mwynhad a gwerthfawrogiad. Diolch am bopeth, Mr Hayes, ac ymddeoliad hapus a haeddiannol iawn i chi. Nesaf, hoffwn estyn croeso i'r côr merched sy'n mynd i ganu'r gan Noswyl a ysgrifennwyd gan Caryl Parry Jones sy'n gyn-rhiant a ffrind i'r ysgol.
Wel, noswaith dda. Diolch am y croeso. Enw fi yw Caitlin McKee a o'n i'n ddisgybl yn yr ysgol rhwng 2001 i 2009 sy'n teimlo fel oesoedd yn ôl. Ond mae'n hyfryd i ddod nôl i'r neuadd yma. Yn edrych ar y llwyfan yna, fi'n cofio sioeau ysgol a Mr Hayes yn wastad yna yn yr gynulleidfa yn gwylio ni ac yn wneud yn siŵr bod ni'n cadw mewn trefn, gawn ni ddweud. Ond nath Catrin ofyn i fi feddwl am atgof neu stori amdano Mr Hayes a doi peth o'n i wedi meddwl amdano. So, pan o'n i yn disgybl, o'n i wastad yn bihafio. Pob tro, byth yn mynd i'r cosp. Ond, o'ch chi wastad yn gwybod bod rhywun wedi bod ar cosp a Mr Hayes yna achos bys nhw mas ar y iard gyda'r litter pickers a'r bag tea yn pigo lan sbwriel. You'd always know if Mr Hayes was in charge of the cosp at dinner time because the pupils would be out on the yard with their litter pickers and their black bags picking up the rubbish. Some say he's the original Greta Thunberg, but we'll never know. But he was always encouraging to make sure that us as pupils would look after our planet and make sure that we take care of each other. And that's something that I will always remember about Mr Hayes. No matter where I'd see him, if it was in the Eisteddfod or Tafwyl, or maybe in the Mochyn D, he would always ask what I was doing, and he would always take the time to speak to us as pupils, or as ex-pupils, just that little bit of time, just to say, what are you up to, or just took that interest in us. So we were so lucky to have Mr Hayes as a vice principal and a headmaster, and I just wish him all the luck in his retirement, and I'm sure we'll see each other again in Tafwyl at some point. So, dwi'n mynd i croesawu nawr rhai o'r disgyblion sydd wedi bod yn rhwng gyda'r cystadleuaeth canwyr ifanc, a mae hwnna'n un o uchafbwyntiau mawr yng nghalendr yr ysgol. Nawr, ffact bach i chi, fi oedd actually enillydd cyntaf canwyr ifanc, so, diolch yn fawr. Mae tlws nath cael ei wneud gan Mr Edwards gyda fi rhywle adre, ond mae fe'n stuck mewn bocs rhywle yn anffodus. Ond, mae Mr Hayes wedi cefnogi'r gystadleuaeth dros y blynyddoedd a wastad yn arwain gyda graen. Felly, mae 3 eitem gyda ni heno. Enillydd canwyr ifanc Iau Eleni Poppy Mohammed, fydd yn canu Sir Gwynt. Enillydd canwyr hŷn, sef Levi Hughes, a fydd yn canu O Ddwyfol Nos. A wedyn cystadleuwyr y cystadleuaeth flwyddyn yma yn canu gyda'i gilydd a fydden nhw'n canu Have Yourself a Merry Little Christmas. Diolch yn fawr.
Cwsg nes dawr bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. Cwsg am dro, cyn dawr bugeiliaid hir. A dod I seinio clod, wele mae'r doethion sy'n. Cwsg cyn daw Herod a'i gilydd ar ei gilydd. Cwsg fe geith ddigon o fod ar ddihun. Cwsg cyn daw'r groes I thron. Cwsg, cwsg fan wylid bach. Cwsg nes dawr bore iach. Cwsg, cwsg, cwsg. O ddwyfon nos mae'r sir yn glanio heno, ond yw yn nos gen I ceidwad y byd. Hir fi o'n ni trwy bechod yn gerwyno I ddeiddyfodiad i'n gwared I gyd. Daw Iaso obaith newydd i'n gwefreiddio a chwyd ein hysbryd gyda'r newydd wawr. Plygad y lir a gwrando leisiau'r engil o ddwyfol nos, o nos pan anid Crist. Fendigiad, nos, o nos, o ddwyfol nos. Yng ngolau ffydd ar lwybr Pererinion a chalon law awn I geisio I gyd. Felly dan olau ser yn glair daeth doethion o'r dwyrain pell a twaredwr y byd. Daw Iaso obaith newydd i'n gwefreiddio a chwyd ein hysbryd gyda'r newydd wawr. Plygad y lir a gwrando leisiau'r engil o ddwyfol nos.
Pan, Boris, pan oedd good start. Ti'n gofyn i siarad heno. Dwi'n trio meddwl am atgofion ges i efo Mr Hayes. I'm trying to think of memories I have with Mr Hayes. And the first thing I thought, the cyntaf yr esi, oedd mynd i Japan efo Mr Hayes. Mwy naw, 2014. Sorry, Hugh Griff Daniels, by the way. O'n i yn yr ysgol rhwng 2011 a 2018. Felly, pan nes i Japan efo Mr John Hayes, I think it was the first time you had been there as well, if I'm not mistaken. And so we could both take it in together, as cheesy as it sounds, and go to this fantastic country together. But y prif beth dwi'n gwerthfawrogi, the main thing I appreciate of Mr Hayes' work, oedd be nath Mr Hayes wneud am iaith yn yr ysgol, what Mr Hayes did for the Welsh language in the school. And as someone who comes from an English-speaking home, or gan rhywun sydd yn siarad Saesneg adre, but Mr Hayes yn gallu wneud y iaith yn cool ac yn normal. You can make it a cool thing and a normal thing, most importantly, for children to speak Welsh in the school, on the playground. Well, Mr Hayes cyd iawn I gynnal gigs yn yr ysgol, to have gigs up here on the stage in the hall and in the Gamfa sometimes. And that then made us as friends really keen in the Welsh music scene. Oedd ni yn gyfforddus iawn mini-gigs yn Gymraeg. Felly, nid yn unig oedd Mr Hayes yn gallu gwneud ni'n gyfforddus yn siarad Cymraeg o fewn yr ysgol, ond tu allan i'r ysgol hefyd. A fel rhywun, as someone who works in Welsh, to speak Welsh every single day as part of my job, mae hwnna yn rhywbeth allai ddim fod mewn I geiriau. Dwi'n mor ddiolchgar. Diolch yn fawr iawn I Mr Hayes. Ond sôn am gigs gyda, oedd fi a fy ffrindiau wedi penderfynu dechrau band. We thought, oh, we've seen these bands play amazing on the stage. We thought we can do that as well. So, me and my friend Gareth here, who will meet later on, we decided to start the band Wigwam. Mae Wigwam dal I fynd heddiw. Dal I wneud pethau yn ysgol, tu allan i'r ysgol, 5 years later, 5 mlynedd wedyn. Felly, eto, diolch yn fawr iawn am hwnna. Ond, mae Mr Hayes wedi gwneud gymaint yn fwy na hynna. Ond yn fi yn personol, dyna y peth bwysicaf. That's the most important thing Mr Hayes has done for me personally. A hefyd y staff, i'r holl staff yn yr ysgol dros y blynyddoedd.
Gymraeg. Dwi hefyd yn cofio canu hwnna, a ni'n traddodiad yn yr ysgol. Well, a very good evening, everyone. My name is Osian Garmon. Roeddwn ni yn ddisgwyl yma yn Ysgol Plas Mawr rhwng 2005 a 2012, sydd yn gwneud fi yn hen ofnadwy. Mae o'n teimlo'n hollol anheg bod yna 10 mlynedd wedi bod ers i fi bod ar y llwyfan yna ddiwetha. Anhygoel. Ond cyfnod o atgofion melys iawn oedd yn nghyfnod i yma yn Ysgol Plas Mawr. Un o'r pethau cyntaf mae dad yn ei ddeud pan trafod Mr Hayes ydy bod yn chwaraeo'r rygbi heb ei ail a bod yn arfer edrych ar ei ôl ar y cae. One of the things that my father always says whenever he talks about Mr Hayes is that he was a wonderful rugby player who used to take care of him on the rugby field. Ac yn mir bod Mr Hayes yn edrych ar ôl pawb yn yr ysgol. A'r ymhlen i gyd dy'r gwir. O ddangos i gefnogaeth i amryw sioiau ffantastig yr ysgol, Joseph a'r got am Ryliw, nôl i'r 80au, Oliver, Limis a nifer mwy. I stopio disgyblion yn y corridor, i ddangos diddordeb yn y bywydau nhw, i gobeithio'n ail-drechion. From the many wonderful shows that he came to show us support in, from Joseph and the amazing Technicolor Dreamcoat, to Oliver, Limis and many more, to stopping any random students in the corridor to ask them about their lives, their hopes, their ambitions. I have to say, it was a real pleasure to have such a supportive and wonderful atmosphere growing up here in Ysgol Plas Mawr. Dyn ffeind addfwyn oedd wastad y amser i bawb. Roedd ymweliad Desmond Tutu i'r ysgol yn 2011 yn un o'r uchafbwyntiau yn amser un o'r ysgol ac yn atgof gwych i lawer. The visit of Desmond Tutu to the school in 2011 was one of the real highlights of my time here at Ysgol Plas Mawr. Ac yn ystod yr ymweliad, oedd y cor iau wedi canu siau hamba, yn gobeithio bod yn dweud hwnna'n gywir, iddo. Ac felly mae'n bleser gen i gyflwyno y cor iau, unwaith eto yn canu siau hamba.
entire time in school, and no matter what was going on in the school, he was always very willing to just let it happen, with some supervision, of course. Whether that was Mr. Lewis upturning the whole hall for weeks at a time to stage a very dramatic production with lots of things coming from the ceiling, it would happen, or whether that was the sixth form upturning Mr. Iwan Rowlands' geography classroom. He would always be fine as long as no one was too badly hurt. But he was also very, very accepting and encouraging of maybe some more important endeavours. Obviously, he's wastad hefyd yn gyfnodol o hynod o bwysig dwi'n credu o fewn yr ysgol. Tra o'n i'n yr ysgol a yn ystod cyfnod ei fel pen, dwi'n meddwl fel disgwyl a dwi'n siŵr sy'n lot fawr o'n cytuno o fi bod ethos o gynwysoldeb a tegwch a just cariad rhwng bobl wedi parhau trwy'r gymuned ysgol. Mr. Hayes was so encouraging of an inclusive environment within the school for all peoples, encouraging great work from groups like Digon, Balch and Newid Fen, trying to eradicate discrimination within the school. And Mr. Hayes was such an important part of that, I think, as a head teacher, because it took a very brave head teacher, I think, to make their mark and say that they wanted their school to be different. They wanted their school to be welcoming for all. And I think all aspects of school life were like that. So pob fan ysgol, roi sgafra, I bob disgybl. Hyd yn oed y parti bechgyn hyd, sef A8-7 even the boys' senior choir, maybe the kind of thing you wouldn't expect to see a wide range of people taking part in. But when we were in school, the boys' senior choir was a place that, honestly, anyone could come to, anyone who wanted to, and it was a place that would genuinely find, you know, the biggest rugby lads and then the kind of skinniest drama boys coming together to sing songs all together and just have a great time. Oedd yn lle really hyfryd, oedd unrhyw yn gallu dod, a oedd ni just yn joio, yn canu ac yn canu yn y Gymraeg. Pan oedd ni'n neud parti bechgyn hi, the boys' senior choir was an area in Eisteddfod that Glans had bested at him for many, many years. But as we reached the end of school, under the tutelage of Mr. Dion Davies, we had finally picked them to the pub one year, and we were very, very pleased. And I'm sure Mr. Hayes was to get one over. Ond mi oedd y plant bechgyn hi fel gwerth yr ysgol yn rhywle lle oedd jyst dim stigma a oedd croeso I bawb, pwy bynnag oedd nhw, I ddod at ei gilydd ac I ddathlu ein iaith a'n diwylliant Cymraeg ni. Cyfreithiol yn ffynnu o fewn y maes yna ac wedyn dwi'n meddwl yn ffynnu o fewn yr ysgol gyfa. The boys' choir was so crucial, I think, in really fostering a great sense of Welshness and identity and pride in the language that I think is carried on to this present day, which was, I think, demonstrated when I bumped into a few boys from my year in the pub about a year or so after leaving school. Boys who I was friendly with, but, you know, hadn't seen since we were really young, you know, sporty boys. And after about 3 pints, we were all there singing Gwyneth Gwyn. A we hwnna fydd yn teyrnged i'r just cathartic joy a balchder sydd gen pob un disgybl sy'n gael plas mawr yn y Gymreigdod. Wedyn, dwi'n gwybod beth sydd, a mae hwnna I gyd yn diolch I Mr. Hayes. Diolch yn fawr, Mr. Hayes.
yw'n rhoi redeg dynas bri, ôl i fechan hyn, glas i fechan llaw, fe awn ni rwgio'n trwy lai yn y baw. Far i
Helo, fe'n yw Owen Jones, dwi'n brifachgen o'n Plasmawr. O'n i jyst eisiau diolch drwy dechrau chi Mr Hayes ar ran disgyblion Plasmawr am eich ymrobiad di-ddiwedd chi ac am y ffordd chi wedi effeithio mor draws-newidiol ar cymuned Plasmawr sy'n gwirion diolch am dymuniadau gorau i chi yn eich ymddeoliad. Mae'r gan o'n yma wedi cael ei sgwennu i chi gan Angharad Evans, a dosbarth Ceff, blwyddyn 10. Emma Williams, Aidan Dorrington, Hannah Edwards, Erdyn Jardine, Harry Thomas, Billy Boyning, Dylan Somers, Lewis, Cara Lee Blight a Eddie Lloyd Jones. Diolch yn fawr i chi Mr Hayes, a dwi'n wir yn gobeithio. Diolch. Fel plentyn mae rhaid gwybod sut beth yw dad.
emotional evening. I'm glad nobody had a camera on me this morning in the front row. Watching first practices, watching all the pupils. They've been in the hall all day. They must be exhausted, but they all work extremely hard for one reason. So fi'n licio diolch i ddechrau ni, cyn symud ymlaen at diolchiadau eraill, i'r holl staff sydd wedi ymroi, sydd wedi ymarfer, gallai ddim deitha chi mor galed tuag at y gyngerdd yma. Diolch i Angharad Evans, gowch chi glap os gwelwch yn dda. Mr. Rhyddian Lake. Ac ei diolch yn fawr iawn hefyd i Mr. Dion Davies a Mr. Mary. It's not been your average Christmas concert, has it? I'm so grateful to you all for joining us this evening. The hands are shaking, the voice is going. If I keep the tears back now, it would be an absolute miracle. But I would like just to thank you all for coming and joining in this special evening. Everybody has given everything. On the stage, backstage, they've given everything into this concert, and that's for one very special reason. Mae pawb wedi rhoi popeth i fewn i'r gyngerdd yma, a mae hynny am un rheswm ac un rheswm yn unig. Oedd bob un ohonon ni eisiau dangos ein diolchgarwch ac ein gwerthfawrogiad ac i ddymuno ymddeoliad hapus iawn i ddyn arbennig. John, dyn ni gyd yn meddwl y byd ohono ti. We wish you a long and happy, well-deserved retirement. Diolch am bopeth, Mr Hayes. Nwch chi ymuno fo fi i roi clap fawr i Mr Hayes. Anadolu